Serit kuria lero nigo bachamo na gukwanira igoro yo gochakia we cooperative y'abantu ba matatu bonsi na bali bagotoka ase chi stage au chobosombi bo matatu anene imeyo mu chobosongo bakora wanu munyakerogo o matatu okongo mose nigo baboriria abantu kwerikia ase cooperative yo asenchire moyo we konya na bayo kwegendereria ase amatko arebosio ase chingakecho nigo baruo kubore ochase abarai au we na kubasira chingaki bago chego chakia cooperative ibene aburi tkuria ankyo umorobere orabego gotenererwa n'umugavana we county ya Kisii Paul Simbarati. Members into Ikaransa tokarete cooperative ekorogwe transport cooperative society ase montondo wens ole witini Kisii agosoa into to akwarigania abandu bonspi bali bo togokora biashara na barabu etaunia bali babwata Kigali bali bakora ase Kigali na bali bakora ase stage chonzi within iga ase area of interest ntotagete togenda bosio na ende ntotagete kero yo moitora aso cooperative fume ntori go siekera montonde bwenzi ogo join cooperative eganga ya itenene tumira na officials na members igo totagete gotangazira abantu baitonga ankyo eyere chuma kitariki 31 nkoyo kora toregendo tokoroka launch tugocha kwanya kolera aria stadium omogeni omonene igakale His Excellency Paulo Simba Arati nero gakararia ase stadium nero gocha kotenenera omoyegoyo abarai bali baito babwate birengere byana matatu bali babwate birengere bayimokia abantu ba transport igoro kindly mambi mochiche nonya lingano bwate oli kwana ekiagara tukabwate omoyega omonene bwe cooperative nonde tacha gotebanga maybe na achete go join tugamukani members twanya gukani nonde tacha cooperative into twanchete abantu bonsi ba join cooperative as long as achomete chipilos chiri cheito che cooperative na onde bwensio igwete nganata etagocha komanyangi kegendete litukoria mambi ntomukaribishete aiche pake stadium ntokabwato mochango manene orobwe cooperative ntori kwango onde bwensta basa gochororo tokaribishete kero monto aiche amanyange kene gente konyanko igubako na gukwana korumaega ne kene ne gento ye kene kere onde bwensio gochororo eyakikishere ro manyene tana gotwara mangana kuruchimbago togochiko ria barai bari wetungo bayire ngambo ya mono bari mwa bogoria simyane karongo gwagera chiza jinde chonse na mbotu kana mugaso maitenga mwikirane mambi asobonge lakini mweshimigo ito nyari bari chache ga ntora konyora onde bwensi okora mangana aya amwikire ripoti nganto mutagete mambi asegetikeria gusi stadium nya gotosira kogenda nayo karo tora bwatrane buno mugusi matatu ne mukegore buna abantu bayimugete igoro na chi bitengo awo bechiuno ni awo buna bimugete igoro aki tokalibirese tekero monto no banga morengo kintu bati morengo siasa nga kwarua segete nga ya UDA ye NODM tota de moje mwezi bi moto support buno mugusi nde eyene nchira ya manya saa toiro obongaini tuasukire motu esengencho yake ngocha konyora tole asina intu tokobeke gekabu geito gekorgu savings and loaning tokonyora ekeroriria togochandika gosenega ali bwate shida twakoraki twakabesa umwana ogende skuru abafanyi biashara mbaro barase cooperative ime ababakorunga small businessmen bakabesa chibesa kuruorro baenda naande bacha kwirani alone igo intua mashari tobwate na makesana egendo toko kwa number 1 otarabe member ne egendo tokoroka epairo wasome pairo kego kogokia wakoraki wa join